So dyma ni, gorau o'r gwryw y flwyddyn hyn yn yr adran B. Dewis digon poblogaidd, wy'n siŵr. Dim ond yn y tŵr, ond yr holl bwysig, yr llyged tu fas y tŵr yma yn y genedlaethfa. Jan Pete Moonwalker, Steph Janet Mansfield. Jan Pete Class Act yw I dad. Mae fe wedi ennill yn yr gystadleuaeth hedfyd ac allan o caseg o enw Cadlan Valley Georgette ymlaen eitha nawr I gystadlu'n erbyn yr merched I gael gweld pwy bydd prif bencampwr yr adran B y flwyddyn hyn. Un cam bach arall I ryw geffil a un cam bach arall i'r beirniad Maggie Edwards. Neis, Rob. Fi'n disgwyl wrtho ti. Wi yn disgu wrtho ti. Weles I bynnu ti fyna. Di golygu cymaint, a wi mor falch bod ti a Margaret yn gytun. Along with the Welsh Ponies Society Championship Rosette. And as the Shires take their lap of honour around the end of the main ring there, whilst you show your appreciation for their best efforts today, I have the results for you. So first place goes to 2107, and cynta I 2107, sef AJ and CJ. Yn beiriant perffeth a wedi hawlio Pencampwriaeth Gwrywaidd y Merlod Cymreig. Dyma ni Jan Pete Moonwalker yn llawn heiddi y Pencampwriaeth yma. Llongyfarchiadau mawr iawn I Steph Mansfield yn dangos a'i mham Janet hefyd, y ddau yn gyd berchen ar Jan Pete Moonwalker. A gwych gwybod hefyd bod Margaret Edwards y beirniad yn cyd-fynd ynghyd sylwebydd I Rob Jones. Pedwerydd 2-1 sef AJ and CJ Cleven.